Malawi Anakonza. Is that we should be a country that follows the rule of law, and this is an example of that. And everybody needs to be able to comply with what the court says. Now they have nowhere to go. As far as this is concerned, we must proceed with the preparations for elections. Yeah. Am I alive? Yes. Malawi Anakonza. So, ichichewa chivana bale amalawi azanga nonse kuti bwalo lalikulu Malawi limene amalipempha kuti libayimitsa zinthu zisayende vakana akuti zinthu ziyendebe masankho achitikebe wofunika kukonzeka akonzekebe munthu asamakhale pamwamba pa lamulo yayi tere akonzekere zimenezo.